Ийэ дойду чиэһин, кыайыы, көҥүл иһин кыргыһан охтубуттарга албан аат норуот махтала. Кыайбыттара өйдөтөрдүк, туругурда өйдөбүнньүк, тохтоо, ааһар киһи, ытыгылаа биһи ыччат дьоммут уҥуохтарын, ахтан аас сырдык ааттарын, дойду норуот туһар өһүөннэһэн туран өлбөт герой өйгө тиллэр, охсуһууга өргөһүрдэр. Биһиги бүгүн кэпсиир киһибит Петров Василий Николаевич. Бу кини хантан хааннааҕый, кимтэн төрүттээҕий диэн эһиги интириэһиргиир эбит буоллаххытына, Василий Николаевич Петров бэйэтэ төрдө Нам улууһун киһитэ, кини Маймаҕа нэһилиэгин төрүт олохтооҕо, айбыт аҕата киниэнэ Николай Степанович Первай Атамайтан төрүттээх. Бу кини эдэр сааһыгар Первай Атамай дьон уруккута Нам сирэ, билигин Горнай улууһугар баран турар. Онон олох биһи кинини иһин биир төрүт Нам киһитинэн ааҕабыт. Кини эдэр сааһыгар ыраах Булуҥҥа буус балыкка балыктаһа хас да сыл сылдьыбыт эбит. Онон сыаллаатахха кини сүрдээх үчүгэй үлэһит, тулуурдаах, бөҕө-таҕа киһи буолуохтаах. Онтон ыарахан Моой үрэххэ ыарахан таһаҕас тиэйиитигэр эмиэ кини таһаҕасчыт быһыытынан сылдьыбыт эбит. Өссө ону ааһан кини сүрдээх үчүгэй тутааччы, үлэһит буолан бэл диэтэр Томмот суолун тутууга кытта үлэлэспит. Намҥа ити билиҥҥин орто оскуола, эргэрэн турар орто оскуола оччотооҕуга Школа колхозной молодежи диэн ааттанар. Бастаан аһылларын саҕана эбит. Ол школаны эмиэ кини тутуспут эбит. Өссө Намҥа РИК дьиэтин тутуспут. Оттон манна буолланы биһи Хатырыкпытыгар ити Барыласка турар эргэ оскуолабыт тутулларыгар кини эмиэ сүрдээх үтүөлээх-өҥөлөөх манна саҕаланыаҕыттан бу тутууга үлэлэһэн аатын-суолун киһи убаастаан-ытыктаан ахтар киһитэ эбит. Кэлин буоллаҕына кини уопсайынан кырдьан да баран эдэр да сааһыгар бултуурун-алтыырын сүрдээҕин сөбүлүүр эбит. Тыаҕа сылдьан айылҕаны сүрдээҕин харыстаан сыһыаннаһара диэн кинини бу оҕолоро сүрдээх үчүгэйдик саныыллар. Уот игин барбатын диэн сүрдээҕин сэрэнэр эбит. Аны испиискэ оннук-маннык диэни дьэ иһирдьибэт эбит. Хататынан саҕан уоту олльахай түргэнник оттон, онно дьэ мундуну ньоҕору бултуу охсон илимнээн даҕаны, туулаан даҕаны туттара охсон кини онно түргэн баҕайытык үөлэн аһата-сиэтэ охсор эбит. Аны тыаҕа таххарыгар кини оннук-маннык сааны элбэҕи дьаһаммат эбит, куругар сахалыы быһаҕын иилинэн баран айанныы турар эбит. Ол курдук кини тыаҕа үчүгэй баҕайытык олох бэйэтин дьиэтин иһигэр курдук дэлэй баҕайытык туттан, харыстаан оту-маһы дьаппакка сылдьар бэрт үтүө киһи эбит. Бу кини буоллаҕына 1875 сыллаахха төрөөбүт уонна 1958 сыллаахха өлбүт эбит. Бу үйэлээх сааһын тухары илиититтэн сүгэтин араарбатах үлэһит, икки хараҥаны ыпсаран үлэһит киһи эбит. Оттон ийэлэрэ буоллаҕына Матрена Егоровна Попова диэн төрүт бу манна олохтоох эбит. Кини 1889 сыллаахха төрөөбүт, эмиэ сүрдээх үлэһит, көнө сүрэхтээх, бэйэтин билэр дьонугар-сэргэтигэр, атастарыгар, доҕотторугар, дьүөгэлэригэр бэккэ ытыктатар, убаастатар киһи эбит. Ол да иһин буолуо, кини бу 1935 сыллаахха холкуоһугар саамай бастакы үлэ ударнига буолбут эбит. Биһиги ону өссө бу бэйэбит олохтоох дьоннорбутун төрүт билбэппит. Бастакы ударникпытын биһиги Атласова Аксинья Николаевнаны эрэ билэр этибит. Бу дьэ эмиэ Маймаҕаҕа саамай бастакы ударник аата бу күөрэйэн таҕыста. Түмэпийгэ. Түмэпий холкуоска да? Түмэпий холкуоска иһиллэр. Эһэ. Онон бу кини үчүгэйдик үлэлээн, оннооҕор бэл диэтэр тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин республикатааҕы сүлүөтүгэр улууһуттан делегат буолан талыллан кыттыыны ылбыттаах эбит. Бу дьэн кини бу Ирина Олесованы көрсөн кэпсэтэн, Сидорованы көрөн, сүрдээх элбэҕи сонуну кэрэни истэн, үтүө үлэһит дьоннору кытта билсэн, Сүрдээҕин астынан кэлэн дьонугар-сэргэтигэр үөрэн-көтөн кэпсээбитин бу оҕолоро өйдүүллэр. Бу үлэһит киһи оҕолорун дьон гынаары кэргэнэ өлбүтүн кэнниттэн эмиэ син биир үлэ үөһүгэр сылдьан 1958 сыллаахха күн сириттэн барбыт эбит. Оттон бу биһи бүгүн кэпсиир киһибит Василий Николаевич Петров бу ыалга 1919 сыллаахха төрөөбүт. Уонна оттон бары эмиэ тыа оҕотун курдук ол аҕатын кытта тэҥҥэ тыаҕа сылдьан ийэтигэр көмөлөһөн эмиэ сүрдээх сүрэхтээх бэлэстээх үлэһит оҕо буолан үүнэн испит эбит. Бу Василий Николаевич кини биһи Хатырыкпыт оскуолатыгар үөрэнэн бу ийэлэрэ бу баар. Бу ийэлэрин көрдөххүтүнэ билигин Афанасий бу Василий Николаевич быраата Афанасий Николаевич оҕолоруттан дьэ хайалара майгынныырын бэйэҕит көрөргүт буолуо. Кинини элбэхтик санатар дьоннор биһи нэһилиэкпитигэр бааллар. Оттон бу кинилэр уоллара Василий Николаевич Петров сэриигэ барыан иннинээҕи хаартыската. Сэрииттэн. Сэрии. Сэрииттэн военный формалаах. Ааһа, өссө бу сэриигэ баран баран эбит, өссө военный формалаах эбит. Оттон бу иккис хаартыската буоллаҕына эмиэ бу көрөргө курдук военный формалаах олорор. Василий Николаевич, бу кини биһи оскуолабытыгар Хатырык сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэн 1938 сыллаахха бүтэрбит эбит. Биһи оскуолабытын ол бүтэрэн баран Дьокуускайга аттан дорожный техникумҥа үөрэнэ киирбит. Бу дьонноро төһө даҕаны оччотооҕу ыарахан күчүмэҕэй кэм буоллар, оҕолорун сүрдээҕин үөрэттэр аһатыыр дьоннор эбит. Инньэ гынан онно кини үөрэнэ сылдьан 1904 сыллаахха Кыһыл оччотооҕу Сэбиэскэй Армия дьэммэ Кыһыл Армия дьэнэр кэмигэр кини бу Кыһыл Армияҕа ыҥырыллан барбыт. Ол онно службалыы сылдьан бу төрдүөн биир сыллаахха дьэ байыаннай сулууспаҕа бу киирэн сэрии саҕаланан оттон дьэ төрдүөн икки сылтан олох уоттаах алдьархайдаах сэриигэ барбыт уонна дьэ саамай кырыктаах кыргыһыылар буолар сирдэринэн сылдьыбыт эбит. Инньэ гынан кини бу Белоруссияҕа тиийбит эбит. Манна кини 104 туспа минометнай дивизия бастакы батареятын командирынан сылдьыбыт, командирдар курстарыгар үөрэммит эбит. Кэлин 251 гвардейскай стрелковай полкаҕа взвод командирынан сылдьыбыт. Өссө бу манна сылдьан сүрдээх үчүгэйдик службалаан кини гвардия младшай лейтенанын званиетын ылбыт эбит. Бу оччотооҕуга бу түгэх тыа сиртэн барбыт киһиэхэ улахан ситиһии. Бу младшай лейтенант буолан бүтүн взводу командалааһына. Инньэ гынан бу манна баран Белоруссияҕа туох да хайдах кытаанах туруулаһыылаах кыргыһыы баран турар немецтэри утары белорустар кытаанахтык киирсэн тураллар. Киһи барыта билэр хас биирдии төрдүс Беларусь бу сэриигэ өлбүтүн. Бу кыргыһыыга кини олох эмиэ бэйэтин бииргэ сэриилэһэ сылдьар дьоннорун кытта сүрдээҕин туруулаһан сэриилэспит, олох хорсунун көрдөрбүт. Ону бу армияҕа сылдьан дьонноругар сурук ыытар эбит. Бу суруктарын буоллаҕына кини нууччалыы суруйар эбит үксүн. Бу суругуттан даҕаны киһи көрдөҕүнэ, кини бу дойдутугар, норуотугар олох улахан бэриниилээх, дойдутун, дойдутун норуотун туһугар туруулаһан сэриилэһэргэ ылыммыт уонна туох иһин сэриилэһэрин чопчу өйдүүр, көҥүлүн, норуотун көҥүлүн көмүскүүрүн чопчу өйдүүр киһи быһыытынан көстөр эбит. Онно кини туой этэр «Клянусь я вам» диир бу, «пролить беспощадно, громить беспощадно немецких мерзавцев, буду драться как защитник Родины, за Отечество, не жалея своей крови, самой жизни» диэн. Бу маннык алдьархайдаах суруктары уһуйар эбит. Бу кини олох ис дууһатыттан, сүрэҕиттэн, быарыттан маннык суруктар таххаллара сүрдээх үчүгэй уонна дьонугар алдьархай иһирэхтик суруйар. Дорогие родители мои диэн, папаша, мамаша, братик, братишка диэн суруйар эбит. Шлю самый горячий привет диэн сүрдээх үчүгэйдик суруйталыыр эбит. Бу кини суругун дьонноро сүрдээн харыстаан илдьэ сылдьыбыттар. Бу суруктары биһиги нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ, оҕолоро Максим Кирович Омуоса музейыгар сылдьаҥҥыт билсиэххитин сөп. Бу суруктар онно бааллар. Бу билигин буоллаҕына копиятын Афанасий Николаевич сүрдээн кэрэхсээн, биһирээн бу кэриэс гынан үчүгэй баҕайытык тутан илдьэ сылдьар. Бу кини 4 сыллаахха сэтинньи 14 күнүгэр Витебскэй область Дубровиченскэй диэн оройуонугар онно биир улахан дэриэбинэни көмүскээһиҥҥэ сүрдээх элбэх киһи өлүүлээх Афанасий Николаевич туох диэн дэриэбинэтэй? Великое село диэн да? Великое село диэн дэриэбинэни көмүскээһиҥҥэ сыалай 1080 киһи өлбүт. Бу диэн биир кыра дэриэбинэ көмүскэлигэр иччэ элбэх киһи өлүүлээх дьэ бэрт тыҥааһыннаах киирсии буолбут буолуохтаах. Бу алдьархайдаах сэриигэ, бу алдьархайдаах кыргыһыыга биһи биир дойдулаахпыт Василий Николаевич онно сырдык тыына быстыбыт эбит. Кини манна баран геройдуу өлбүт. Манна кини быраатыгар анаан эмиэ туспа суруйар эбит. Холобура бурдук диэн суруйар эбит. Үөрэн үчүгэйдик күнү көтүтүмэ, сүрэҕэлдьээмэ, кыһан уһулуччу нуучча тылыгар, уруоккар, ону кытта нууччалыы кэпсэтэргэ, эн эдэргин, эйиэхэ дьону кытта сылдьыы саха эрэ сиринэн бүтүө суоҕа диэн. Оччоҕо бэйэҕэр үчүгэй буолуо, туох да мэйэ уох кэпсэтиэм, эрэнэбин эһиги мин этэрбин толоруоххут диэн. Бу аллаххай кыргыһыыга сылдьан кини барытын бэлиэтии көрөн, бу саха киһитин ыыра кэҥиирин, аан дойду барыта кини аан дойдуга барытыгар суол аһыллан биэриэхтээҕин өтө көрөн, быраатыгар бу кэскиллээх баҕайы тыллары этэн суруйтуур эбит. Дьэ, бу кини кэнниттэн 10 сыл буолан баран, бу биһи биир дойдулаахпыт Афанасий Николаевич төрөөбүт. Афанасий Николаевич эмиэ бэйэтэ туспа дьиҥинэн киһи кэпсээтэҕинэ төһөнү баҕарар кэпсиэн сөптөөх олоҕу олорон ааста. Кини тиэппиппит курдук 10 сыл буолан 29 сыллаахха Маймаҕаҕа төрөөбүтэ. Уонна оруобуна убайа оскуоланы бүтэриэн биир сыл иннинэ 1937 сыллаахха биһи оскуолабытыгар киирэн үөрэнэн сэттэ кылааһы бүтэрэн онон холобура ситэтэ суох орто үөрэхтээх киһи буолан тахсар. Онтон бу сэрии ыар сыллара буоллаҕа дии. Оччотооҕуга сэрии ыар сылларыгар туох баар күүһү, күдэҕи оскуола оҕотун оҕо-дьахтар хаалбыта бары фроҥҥа диэн ааттаан үлэ үөһүгэр бары умса түһэллэр. Онон үөрэнэр да кыах суох буолан буолуо. Бу сэриигэ аҥардас Хатырык нэһилиэгиттэн арахсан 122 киһи баран бу торхон ыт аймаҕын кытта туруулаһан, охсуһан онно туруммута. Ону түүнү-күнү быһа үлэлээһиҥҥэ бу Афанасий Николаевич эмиэ турунан үлэлээн, эмиэ кини бу 45 сыллаахха Кыайыы күнүн оҕуһунан сир хорута сылдьан истибит. Бу сурах, биллэн турар, дьоҥҥо барытыгар үөрүүлээх түгэн бөҕө буоллаҕа дии. Уонна оттон бу сэрии сылларыгар үчүгэйдик үлэлээбит иһин кинини үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээлинэн наҕараадалаабыттар. Бу оскуоланы сабыс-саҥа сэттэ кылааһы сабыс-саҥа бүтэрэн тахсан үлэлээбит ыччаты кини ол күүстээх үлэтин, бэриниилээх үлэтин сыаналаан эдэр баҕайы киһиэхэ бу маннык мэтээл биэрбиттэр. Бу кини Саллар сааһын үллэр үйэтин тухары техникаттан илиитин араарбакка хаһан бу бочуоттаах сынньалаҥҥа барыар дылы Афанасий Николаевич үлэлээн кэллэ. Ол курдук кини курска сылдьан үс ыйдаах трактористар курстарыгар үөрэнэн трактористаата даҕаны, комбайнҥа да үлэлээн кэллэ, эмиэ даҕаны суоппардыы сырытта. Манна кини холобура Намҥа үлэлии сырыттаҕына биһиэхэ бөдөҥсүйбүт холкуос Аммосов аатынан холкуос тэриллибитигэр холкуос дириэксийэтэ уонна профкома салалтата туруорсаннар кинини дьэ Хатырыкка аҕалбыттар. Онно дьиҥинэн кини оччолорго МТС-ка үлэлии сылдьан Намҥа дьиэлээх-уоттаах киһини Хатырыкка көһөрөн аҕаланнар манна кэлэн дьэ Афанасий Николаевич үлэ бөҕөнү үлэлээн дьиэ-уот туттан оҕо бөҕөнү төрөтөн олоҕун аргыһынаан Мария Павловналыын баччааҥҥа дылы бу олордохторо диэн үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьаннар билигин кинилэр бочуоттаах сынньалаҥҥа олороллор. Бу 1970 сыллаахха Ленин 100 сааһын туолуутугар Афанасий Николаевич эмиэ сыралаах үлэтин сыаналааннар мэтээлинэн наҕараадалаан тураллар. Инна бу 67 сыллаахха буоллаҕына Кини өссө сүрдээх үчүгэй бочуоттаах аакка тиксэн турар даах. 1967 сыллаахха Россия тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна диэн аатын иҥэриллэн турар. Оччотооҕунан РСФСР дэнэр буоллаҕа дии. Онон бу ыччат дьон Афанасий Николаевиһы көрдөххүтүнэ итинник улахан наҕараадалаах, итинник үтүө үлэни-хамнаһы биһи дьоллоох сынньалаҥ байылыат олохпут туһугар олорон ааспыт бу билигин олорор аттыбытыгар сылдьар киһини ытыктыы-убаастыы көрөр буолуҥ. Билигин бу Афанасий Николаевич итинэн кини үтүөтэ бүппэт. Кини уруккуттан даҕаны убайын уҥуоҕун баран көрүөн, ханна көмүллэ сытарын баран билсэн кэлиэн алдьархай баҕарар эбит. Уол баҕа санаата дьэ быйыл туолла. Быйыл кини бу убайын уҥуоҕар Белоруссия курдук ыраах сиргэ тиийэн кэлэн олорор. Дьэ билигин биһи Афанасий Николаевичтан көрдөһүөхэйин, бу кини хайдах айаннаан, ким көмөтүнэн дьэ иччэл хайдах ыраах сиргэ тиийэн убайын уҥуоҕар төрөөбүт төрүт буоруттан илдьэн кутан, ытыктаан, кэриэстээн кэлэн олорор эбитий. Дьону Афанасий Николаевич дьоҥҥо-сэргэҕэр дьити хайдах баран кэлбиккин кэпсээбэккин ээ. Дьэ, баһаалыста. Кэпсээн буоллаҕай. Тэ этиллэрин курдук кыра оҕордохпүттэн убайбыт олох ытыктыы, сүгүрүйэ саныыр киһим этэ. Ол 1904 сыллаахха бары 60 сыл буолан эрэ. Аны күһүн 60 сыл буолар. Мат буруйдуттан тэйбитэ. Онон миигиттэн уонтан тахха сыл 12-лээх, үстээх ырыттахпына барбыт киһи буоллаа дии. Онон кыра урдахпына өйдөбүлбүнэн баар уонна фронтан сылдьан ити сурук этит суругар суруктар олоччу билигин бааллар. Манна киһи дьиктиргиэн иһин фронтан ылбыт ыыппыт суруктара 32 сурук биһиэхэ манна кэлэн сохранить буолан онно сэрии туох кыһалҕаны аҕалбытын туһунан кини биһиэхэ подробно да буолбатар хайдах тугу көрбүтүн суруйбуттара бааллар. Ону ол туһунан Калистрат Еремеев статьята таххан турар. Онно этиллэр 32 сурук ис хоһооно тоҕусена хороҕо гражданскай бириэмэ төрдүө сыллаахха суруйбут суруктара бааллар. Сурук төрдүөн биир, суруга төрдүөн икки. Тоҕо эрэ төрдүөн үс сыллааҕы суруга суох. Иннигинэн бу 44 сыллаахха кини биллэриитэ кэлбитэ, похоронката. Онно буоллаҕына ити Белоруссия сиригэр өллө диэн. Ол ону буоллаҕына дьэ мин хачча эрэ бу сири хачча эрэ чуолкайдаспыт киһи хайдах кыргыыга сылдьан былльаммыта буолла диэн олох өйбүт таһынаабыппан олох арахпат этэ. Инньэ гынан бастаан 81 сыллаахха туохтаабытым бу Витебскэй уобаласка областной военный комиссарга суруйбуппар онно буолла маннык эппиэт кэлбитэ. Уважаемый Афанасий Николаевич, деревня Новое Село, бу похоронкатыгар Новое Село диэн суруллаһыллар. Ол буллаҕына кэнники ити туохтаа административнай аата били кыргыһыыта улахана бэрдин иһин Великое Село диэн уларыппыттар эбит быһыылаах. Чэ ол туоҕун дьигинэн ити туохтары кытта өссө сибээстэстэхпитинэ салгыы билиэхпит. Деревня Новое Село находится на территории Лёзнинского района Витебской области. На территории этого района в ноябре-декабре 43 года проходили ожесточенные бои за городской поселок Лёзна, который в декабре 43 года был освобожден от фашистских захватчиков. Нами проверены списки погибших на территории этого района, но ваш брат в них не, чист, не значится. Для внесения имени, отчества и фамилии вашего брата в списки захороненных на территории Лёзнинского района прошу выслать в адрес Лёзнинский райвоенкомат городской поселок Лёзна копию извещения о его гибели, заверенную в военкомате. Для или поселковом совете по месту вашего жительства. Если извещение у вас не имеется, рекомендую обратиться в Главное управление кадр Министерства обороны СССР город Москва. Онно Афанасенко деньги полковник Ливаттаах. Ити кэнниттэн мен өлбүт похоронкатын музейтан ыламмын, ону копиялатан бараммын ити Егор Николаевич Собакинга доверие гыннаран ыыппытым. Дьонно буоллаҕына туохтаабыта гражданин Петров Афанасий Николаевичу Столбы Намский район Якутска АССР. Копия. Председатель Стасевского сельского совета копията онно адрестаммыт. Деревня Стасево Ленинского района Витебской области. На ваше письмо по уточнению места захоронения брата сообщаю, что имя младшего лейтенанта Петрова Василия Николаевича занесено в списки погибших и захороненных на территории нашего района. Второму адресату внесите в списки погибших и при очередном благоустройстве места хранения нанесите на обелиска, обелиска братской могилы имя младшего лейтенанта Петрова Василия Николаевича. Дата гибели 14 ноября 1943 года. Первоначальное место захоронения деревня Великая, село Результат, прошу сообщить заявителю и копию военкомат до 27 день ити 84 сыллаах арыйбыттар. Дьэ кэнниттэн мин эппиэт кэтэһэ сатаабытым, онно кыайан кэлбэтэҕэ. Перестройка буолан хаалбыта, перестройка хаҕыланна, аны туран дьигинэн Союз уһулунна, СНГ буолан хаалла. Аны Кыайыы биэһин сылынан эмиэ тыл көтөҕөн көрө сылдьыбытым манна улуустааҕы бэтэрээннэр сэбиэттэригэр өн хайтах киһи булуой бу маннык баран эргитэн тыыннаах киһи это тыыннаах дьон биһи умнуо суохтаахпыт этэ буоллаа дии. Оннук. Ону ону буоллаан дьэ ол билигин омук сири буолан хаалла онон туохтаан виза үгүн кэстиэ суоҕа диэннэр этэннэр лично Афанасий Андреевич Топоҕо туохтаабыта инньэ гынан тохтоо хаалбытым. Быйыл буллан ити Кыайыы 55 сылынан сибээстээн эмиэ санаам туохтаата. Онно эмиэ биир ити боппуруоһу көтөҕөрбөр эмиэ түгэн кэллэ. Белоруссия Россия уопсайынан сыһыаннара тупсарарга туох диэн уопсайынан ити сыһыаны туһанан билин баран кэллэххэ хатаныһы диэн өй-санаа киирэн дьэ ити боппуруоһу көтөхпүт. Онно буоллаан Егор Егор Николаевич төрүкү да миигин өйдүүр. Дьигинэн да биир да дэриэбинэҕэ улааппыт туохтаабыт дьон дьигинэн кыһалҕаларбытын үчүгдээн үчүгэйдик өйдөөбүт. Кини эттэ бу тугу хамнат дьыаланы хамнаттааны бу Егор Егор Михайлович Ларионов эрэ хамнатар кыахтаах. Киниэхэ хуруй бу депутаппын аатырар диэн. Сөп сүбэ. Инньэ диэн сүбэлээбитигэр мин суруйдаам дии. Санаабын олоччу дьигирдик тыыннаахпар баран кэллэхпинэ баҕар анаҕыйах ылына суох буолан хаалыам. Оччо ким да халгыы кыа суох буолар диэн оннук толкуйтан дьэ туохта Егор Михайловичка сайабылыанньа суруйдум. Онтум арый хойутаах оҕус ыам ыйын аҕый аҕыйах хонук иннэ 20 числаны уопсайынан виза кэллэ. Онно Мигалкин илии баттааһыннаах это бу сүүрбэ мууһуста 26 күннээҕи бу Прокопьевынан игиннэн эргийэн туохтаабыттар. Кэпсэтиитин ыытан баран. Кэпсэтиитин ыытан бараннар, бу Егор Михайлович буоллан манна туохтаабыт бу Александр Васильевичка бу тас сибээстэһиилэр министерстволарыгар сурук ыыппыт. Мигалкиҥҥа. Мигалкиҥҥа. Прошу вас, Александр Васильевич, через ваши связи Белоруссией помочь родному брату погибшего воина Петрова Афанасия Николаевича в решении вопроса о возможной поездке в деревню Стасево, Ленинский район Витебской области для посещения могилы Петрова Василия Николаевича в дни празднования 55-летия Победы. Онно дьонно копия туохун сайабылыанньам холбу сыһыарбыт. Онно буоллаҕына диэбит бу туохха баар кимиэхэ ким Прокопьев бу буолла Киевка олорор, дьиҥинэн бу биһи республика торговый представителэ. Онно буоллаҕына сорудах биэрбит бу Мигалка сорудах биэрбит быһыылаах. И онно буолла Прокопьевыҥ маннык эппит. Министерство внешних связей Республики Саха министру Мигалкину Александру Васильевичу. Уважаемый Александр Васильевич, сообщаю, что гвардии сержант Лейтенант. Петров Василий Николаевич похоронен в братской могиле деревни Великое Село Лезинского района Витебской области. Маршрут поезд Москва-Минск отходит 22.00, прибывает в Минск 7 часов 00. Стоимость билета до 25 5 долларов США. Поезд Минск-Витебск, стоимость билета 1704 рубля белорусских рубля, что составляет около 3 долларов США. Эпте. Я встречу Минске, диэн туохтуур. Поэтому сообщите, когда запланирован вылет в Москву, а из Москвы сообщите Минск по телефону диэтинэн төлөпүөнүн нөмерин биэрбитэ. Онно Тихоненко Валерий Кириллович аатыгар хуруй диэн. Телефоннарын диэн. Минскэйгэ диэн. Уважением торпред Прокопий Боливаттаммыт. Дьэ маны ылламмына мүһүрдээн дьэ эрэнним. Онно. Дьэ туран барарбар тук бачча үп эмискэ хатта кэлиэҕэй дьэ доҕор. Үп булар үт булар туһунан дьэ туохтаат. Эмээхиммиттэн туохтаатым дьэ хайтаххыный дьэ. Игнеили кытыһынчына наскребу диэтэ. Аны туран кыыһым эмиэ кэргэнэ саалыы отто халамаа барыахтаах диэн онно билиэттигэр хаччы уурбутуттан ону эмиэ туохтаата. Тардыалаһан биэрдэ. Тардыалаһан чэ хайыахпытай ол кэриэтэ саалааһа хаалбыт диэн. Диэн буолла. Дьэ уонна та хайыахпытай Александр Николаевичка улуус салалтатыгар эмиэ сайбыланыы бердибит уонна манна олох букатын кыайыы бырааһынньыгын бырааһынньыктаамырым эмиэ ыксаатым. Дьэ хайдах дьэ манна бэтэрээннэрим тугу эмэни быһаараллара диэн Дьэ били туос көтөхсө туран дээттим. Маннык туоха кыбыллааларабын дьэ хайа хайыыгытый диэн. Аны туран дьэ барытын положительный быһаардылар ким төһөнү кыайарынан арыый элбэх хаччы баар бириэмэтигэр эппэтэҕин эппэккэҕин диэннэр эмиэ сорохтор бэйэбин сэмэлиэх курдук Онно. Тугу гынан тэһин сөпкө эргийэн кэлэр хаччыны наскреби гынан булан биэрэн булгутун бу олох санаабыт санаабын барытын толорон кэллим. Онно. Дьэ онно туох диэний? Те маннааҕы олохтоохтор үрдээх үчүгэйдик өйдөөтүлэр. Манна нэһилиэк тэрилтэлэрэ бары коллективка дьүүллэһэннэр туохтаатылар да кырдьык эмискэ киһи өччө элбэх хаччыны кыайан туохтуур кыах диэн оҥордо сол бу туохпут дьэ ыараханнара. Аны ол представлением суох доллар диэн төһө тугуй туох диэн төһө гыналаай бу украинскай хаччы диэн то бу белорусскай белорусскай хаччы диэн бу билигин баар туох да мээнэ ытыс муҥунан киһи хаччы гына маны этэллэр бу биэһэн тыһыынча диэннээх биэс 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 биэһэн тыһыынча Бу сүүрбэ тыһыынча. Бу 5 тыһыынча. Чэчи урук биһиэхэ миитинник бу, бу 5 тыһыынчалаах. Бу 10 солкуобайдаах бу кэллэ. Бу билиҥҥи. Бу үс, бу бары оборуокка сылдьар хаччылар эбит. Үс түүн улун сабан сотон истэххинэ онтон туоха нарицательный стоимость онтон таха кэлэр. Улаата 5000 биһинигэр 5 солкуобай, 5 солкуобай. 5 солкуобай. 20 тыһыынчата буоллаҕына, 20 солкуобай буолар эбит. 5000-ты 5 солкуобай буолар эбит. Ол үрдүнэн аны туран туоҕа. Аны билигин бу саҥатытан эрэллэр. Курса курса туох. Маны буоллааны миэхэ өйдөтө таарыйа эттилэр. Даже на бутылку пива не хватит. Это Бу хаччыларга. диэтилэр. Онон те билиэтэргэ сүлүүгү хаччыты курдук. Суолталаах курдук. Ити бу антах тиийдэххинэ көрдөрөөр диэннэр бу бэйэбэр туох гынан илдьэ укта сырыт диэннэр туохтаабытан өйдөбүнньүк күнү диэн. Чэттигирдик. Туона туох дьэтини туохтаан бараммын те мантан 2000-та тахханы эмиэ нэһилиэнньэ хомуйан биэрдэ. Ол үөлээннээхтэрим кинилэрим олоччу дьиэбэр кытта бэйэлэрэ лично даҕалан биэртэлээтилэр. Туох да үрдээх үчүгэй просто алгыс тылын атаардылар. Уонна баран иһэн 15-кэ көтүөхтээтим. 15-кэ буоллаҕына баран иһэммин Александр Николаевичка сылдьыбыппын тонна дьиинэ ол финансовай отделлар 2000-ны ууран биэрдилэр. Только ол күн кэлэн көппөтөҕүм. Нөҥүө күнүгэр көппүтүм. Тоҕус да буоллар тиийиэхтээх элбэр тиийэн үрдээх 16 числа көтөн бараммын ол күн уже Москва манна ким бу Ассека Бүөтүр Степанович кыыһа үөрэнэр Сардаана диэн. Ол кэпсэппитэ дьонун кытта ону барарын истэммин туохтаабытым дьэ барар букаан көрсүө дуу диэн ону ол ровно. Кыыһа эрийэригэр Бүөккэ эппит, дьэ, Бөтүрүөп оҕонньор барар, аны көрүс диэн этээхтээбит уонна кыра сээкэйи ыыппыта. Ону тутан иппитим. Оҥордук аас-үөл. Уонна бу кыыс туох да үрдээх үчүгэйдик көрүстэ. Ону үһүс сыл эбит. Москваны үүтүн били этэргэ дылы элбэхтик кырдьыбыт быһыылаах, ханна да мунаарбакка, биир да сири муннарбакка үчүгэйдик сирдээн сырытта. Онон бу үчүгэй оҕону ииппиттэригэр эмиэ кини бу туохта сыкаптарга, кинилэр аймахтарыгар бары үрдэ эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Уонна бу үп ас бу кытаанах бириэмэтигэр өссө бу туохтаабыт мин бу нэһилиэгим олохтоохторугар үлэлээхтэрбэр эмиэ махталбын тиэрдэбин. Так уонна то антах тиийэн баран эмиэ кыра соҕус туохтаахпын би ыксал муҥутаан 2 чаас эрдэ тиийэн хааллым. Моһуогуру Аны, аны туохпут буолла Беларусь, Белоруссиябыт Москва бириэмэтинэн эмиэ 1 чаас хойутааһыннаах эбит. Онон уопсай сууматынан 3 чаас эрдэлээн тиийэммин. Кыратык туохтуу булмахтана сырыт. Онно. Тон туом ол туох буолла? Барыта что хорошо кончается, все хорошо диэн. Туох дииллэр этэҥҥэ ааста да барыта үчүгэй диэн. Онно. Кыратык ыксыырыттым быһыыта. Онно таксиламмыт киирдиибитин такси сирдэ ол тиийиэхтээх ирбэр дылы эмиэ 30 доллар наада диэтилэр. Ону 30 доллары кыайан толуйар кыам оннук үллэргэ Онно. үргэҥнээтэхпинэ олох да тиийиэхтээх ирбэр тиийбэтим буолуо диэн. Онно. Онтон таблиц туох баар электронный табло баар эбит туохха вокзалга. Ол Минскэй вокзалыгар ону көр диэтэ сүбэлээтэ ол биир таксист киһи. Холобурун боллоҕо премиялары онно баҕа 7 чаастаахха кэтэһиэхтэрэ этэ. Онно 7 чаастаахха киирбиппэт. Ровно был Тихоненком икки, Прокофьевым икки кэлэннэр перрон икки өттүгэр тоһуйан тураллар эбит. Онно. Дьэнньэҕинэн көрөннөр дьэ букатын хаан урууларын туппут булбут курдук бэйэлэрэ да үөрдүлэр, бэйэм да этэргэ олох букатын атаҕым сири булбакка үөрдүм. Дьэ дьиэлэригэр иллэн суун дьэ сынньан сыгынньахтан суун тараан диэн олоччу олох көрөн истэн маанылаан үрдээх үчүгэйдик ол сол киэһэ 5 чааска туохха Минск Витебск поеһынан Витебскэйдээтибит. Витебскэйгэ тиийэн хоннордубут, хоннубут, ону хоннордулар. Нөҥүө күнүгэр в общем там будем делать диэбиттэрэ. Тугу туох наадатын, холобурун ол венок ылыахтаахпыт, иҥиэхтаахпыт уонна после обеда антах ол холобурун миэстэбитигэр тиийэр гына туох-туохпут диэтэ, к обеду тиийиэхпит диэн. Диэн буолла дии. Оҥордук. Это ол дьонум Прокопьев диэн уус Уус Майаттан төрүттээх эбит. Ол Тихоненко эмиэ ол Минскэй. Ким? Омскай эбит. Ол бастаан Эмиэ Сибиир дигиттэн. Сибиир дигиттэн. Ол гынан ол дебилигин туохтааннар военный үөрэххэ бастаан икки бииргэ үөрэммиттэр эбит. Инньэ гынан полковник званиетыгар службалаан баран били отставка атахха олорор дьон ол биинэн бу республика президенин аппаратыгар дьэ билигин Эргиэн представителлэрэ буолар. Эргиэн представитель буола сылдьаллар. Инньэ гынан бу республикаҕа кэлэр улахан ити уйуктаах белазтары уонна атын туох техникалары гиннэри ол ылыыны бэссиини онно итиэкилинэн быһаарса сылдьар идэлээх дьон эбит. Ол гынан баран ол ноҕуруска оҥостонно миигин үчүгэй баҕайытык көрсөн олох отун атааран үрдээх туохтаабыттара просто болҕомтолоохтук сыһыаннаһан уонна өссө этэллэр бу урут Союз араспаалланан иннэ урут геройдар үүннэр туохтаабыт сирдэринэн эмиэ кэлитэлиэх барыталаллар этэ диэн. Оттон после развала Союза маҥнайгы эн первооткрыватель буоллуҥ өссө диэн. Саҥа суолу тэллиҥ диэн. Саҥа суолу тэллиҥ диэх курдук этэллэр. Дьоннук көтүй уонна туох мэрэ тугу эрэ этиэх буолан баран. Ону ол дьэ улуу селоҕа Великое село диэҥҥэ тиийбиккит? Дьэ дьэ онно тиийдибит. Онно ол Витебскайтан туох военный час баар эбит. Ол онтон биир эмиэ подполковник званиялаах киһини бэйэлэригэр ханыыллылар чаанай массыыналаах. Дьэ онно уонна ол киһи биһигини улаттан. Батта бу Великое селоҕа. Айаннаан эмискэ табличканы көрбүппүт Великое село диэн. Ол бу киһим тормозтаах категорияттан. Онно. Бу бит буолбат дуо диэн. Онно. Мин төһө ырааҕын чугаһын билбэппин. Онтугам була Витебскайтан 31 километрдаах эбит. Үс көс биир биэрэс. Үс көс биир. Итинник дьону ол иннэ кинилэр төлөпүөннэһэллэр хайыыллар этэ. Мин онно эрэ кыһаллыбаппын. Онно. Онтон буолла били Стасевскай сельсовекка эрийэ сатаабыттар эбит. Онно буоллаҕына туора секретарь кыысы туох туристибит, туох ким ол Зайцевы суох диэбиттэр Сергей Павловы. Тоҕо гынан баран маннык дьоннор бараллар диэн эппит ол кыыс. Ол Сергей Павлович Зайцев диэн ол сельсовет председатель. Сельсовет председатель. Сөп. Оҕордо. Дьонно туран ол дьэ ровно тохтооммут чугас баҕа били туох бырааска мөҥө ыыра турар эбит. Дьэ онно ам туохтаан таххан эрдэх таҕыс тахсааппытын кытта өр буолбата элэрдэн кэллэ москвичтаах. Инньэ гынан дьэ билистэ бу Зайцев диэммин диэтэ. Нана дьон ким билэр эбит быһыыта Тихоненко. Зайцев уруккаттан ырааһы били эрдэ мин туохтуом бу маны баарсынна билсибит эбит быһыыта Ол иһин бу кини туохтаабыт эбит эптэ. Бу хуругу уверенный баҕата хуруйбут. Суруйбут диye. Итинтик дьэ тиийэн көрдүбүт онно буоллаҕына туох ити биһи памятникпытын майгынныыр бурдук туох баар эбит туохка үрүҥ оҕус дьүһүннээх плиталар бар туох цеменнэн оҥоһуллубут уонна онно урут ааттара суруллубут быһыылаах онтугутун соҕус сороҕун туоҕун ааттарын суорталаан испиттэр оттон саамай уһугар буолла сэттис туохха тугунан чугуннай плитаҕа суруга тугунан ааттара тугунан литой туох мээнэ суоруллуба буолла оннук ол оннук аны ол анныгар буолла быһаҕас онну дьэ ол табличка оҥорбуттар уонна биэс киһи аатын туохтаан бараннар чеканнаан баран онно туттаран испиттэр онно ол баар мин убайым гена Василий Петров Быһын диэн инициаллар Тэтирдик дьонно ол мантан иппит буорбутун Төрөөбүт дойдутун. Төрөөбүт дойдутун өтөхпүтүттэн ити аллара Маймаҕа күөлүн иһэр түтээх өрөхтөн иппиппит иппитим оттон оттоппут куттубут куттум уонна корзинабытыгар то дорогу дорогу дорогому брату Василию от Афанасия диэн фрукта лентэлээх корзина сибэкки Урдугут. Ууран Онно манна туох продукта илдьэ барбыппыт мантан аҕыйах илдьэ барбытым туох этэ халбаһыы, сухарыы уонна эр сымыыт мантан буһан барбыта. Онну төрөөбүт дойдутуттан. Уонна өйдөөбөтөхпүн атын барыанньа наада буолуо диэн суох буолла. Онно. Тоҕо гынан баран сөпкө оҕус анараа ол Витебскийгэ Ол хоммут сирбититтэн сөп сөбүгэр ас дьиҥинэн туох туох дииллэрий ити бутерброд иҥин курдуктар астар бааллар этэ килиэптээһиннээх. Соннуга онон буран бэйэтэ биир туохха уонна буоккалаатыбыт, уот оттубуппут уонна ас кээһэн Ахтан санаан ахтан санаан уонна кырдьык уйадыйдым. Оннук. Өрдө кэтэһэн Онно. Туохтааммын кэллим, дьаһанааммын аргыһы оҥостоммун кэллим, астынным, көрдүм, иһиттим диэтэ. Онно туохтаан уонна дьон дьоммор бу сирдээн аҕалбыт дьоммор махтанным. Онно. Оҕурдук. Уонна уонна дьэ туох Дьэ онно туран аны оскуола баар эбит. Ровно Великосельскай диэн базовай оскуолалаахтар тоҕус кылаас кылааһынан пока туохтуулар уонна кэнники иһиттэриэхтээхтэр, средняй буолуохтаах эбит. Ордук онно музей тэрийбиттэр. Онно дьигинэн Албан аат музей тэрийбит. Албан аат музейа. Онно олохтоохтортон ыраас званиялаахтар да бааллар эбит, геройдар да бааллар, тугур тустарынан ол эрэ элбэх баар. Хас да альбом да баар. Туохтаах Ону Баһылай икки хаатыскатын туохтаатын бу маннаа маннаа олор копиялар этэ былыр бэйэм дьарыктанар этим. Ол киһилии түбэспэтэх арый үчүгэй эбити буолла эбит дии санаатым да. Аны уонна бу суруктарын копиятын копияларын дьону туохтаата уонна бэйэм эмиэ чэ обращение курдук дэриэбинэ ол дэриэбинэ туохтаахтарыгар олохтоохторо сыһыаннаах эмиэ тыл бэлэмнээбитим ордукпун диэн туохтааммыт онно хаалбыт бэлэхтээн хаалбыттар. Онно Муоһап туһунан хас да кинигэни илдьэ барбытым. Ону буоллаҕына ити туохха ол оскуола музейын билдим уонна Стасевскай сельсовекка хааллым. Бэлэхтээн хааллартан. Онно эттилэр ол Баһылай Николаевский диэн анаан муннук оҕуруохпут. Онно туох өссө музейга оҕорор буоллахтар музейга үчүгэй диэн. Онно буоллаҕына өссө туох эбэр материал баар буолла туох көстөнөн туох тыатаарын ситэрэ тыах хайыахпыт диэн. Онно туоһуластым старожиллар бааллар дуу диэн кэбэт аҕыйах киһи баар гынан олох чугас суохтар. Онно. Онно тэйиччи. Оҕолоргор, урууларгар бараахтаах. Аа, оннук буолуо. Аны ол кыайан киһи хайтах лично көрсөрүм эбитэ буоллар ыйыталаһы туоһулаһыам диэбитэ хайдах быһыылаах сэриилэспит эриигин баҕар личность баҕар да билэр да киһи баар буолан хаалыан сөп этэ дии көрбүт да киһи баар буолуон сөп. А бу хаартыскаҕа Павел Николаевич бу үс буолан түспүттэрэ. Маны бу оригиналын буларым буола. Бу маны улахан альбоммут сүтэн хаалла. Бу онтон бу кыракый бу туохтан улаатыннараммын хайаабаппын диэн. Маймаҕа олохтоохторо баар кимиэхэ эмэ баар буоллаҕына дьэ кытаатын тиксэрэ сатаар. Дьонно туох этэ ону Бернштейн диэн он Малков диэннэр эмиэ эписиэрдэр хаартыскалар этэ тэбис-тэҥҥэ түһэн олороллор баар. Түһэн олорор. Биирдэстэрэ олорор, биирдэстэрэ турар этэ. Ону Бернштейн диэбиппэр даан туохтаабыта ол гынан Гольштейн диэн киһи баар эбит. Ону хайтары уруургу иһиттилэр. Тону ол да Бернштейн аты Бернштейн буолла. Онно. Ханна өлбүтэ да тыыннаа да туох да билбэт. Дьигинэн бу хаартыска баара эбитэ ол мен разморы гынан баран онно ыытаммын кырдьык засветка булуо эбит. Онно. Туохха Ол дьон эмиэ көрдөөн булуо этилэрэ бу. Бу бу оҥордук. Хайдах туох дьылҕаламмыттарын точчо киһи билиэхтии этэ буолла. Дьэ Уонна бээ тугу этиэхтээхпин умуннум дуо? Ээ, сөп ээ. Ити оччоҕуна ол антах муннук тэрийэллэрэ сүрдээх кэрэхсэллээх буоллаҕа дии. Онно Онно дьэ эн тэрийиэхпит диэтилэр, олох салгыы сибээстэһиэҥ. Сибээстэһэн. Онно адрес адрестарын ити биэрбиттэрэ. Манна ханна эрэ Бу манна. Били туохтарын сыанатын гытта хуруммутум ээ. Эй, хаччыбыт араайсатын ханна ханна. Суруммутум диэ. Бу бу туохха Адреска. Великосельская базовая школа бу бу музея. Манна Директора Загурская эбит. Бу манна туох диэн директора Загурский Андрей Владимирович диэн. Аны даабыһа Ротомская Ирина Николаевна диэн. Онно Стасевский сельсовет председателэ бу Зайцев Сергей Павлович диэннэр. Итигирдик. Дьэ, Афанасий Николаевич, бэйэҥ ыра санааҥ сүрдээх үчүгэйдик туолбутуттан биһи эмиэ эйин кытта тэҥҥэ үөрсэбит. Уонна эн ити бээһэ мин эйиэхэ киирэ сырыттахпына, ол убайым уҥуоҕуттан буор аҕалбыт этиҥ. Онтуойгин эн ол төрөөбүт төрүт уораҕайгыт оннугар илдьэн кутар буоллаҕыҥ дии. Онно тик кутуохтаах. Оччоҕуна кини хайдах эрэ манна кэлэн эмиэ сылдьыбытын курдук саныыр сытарын курдук саныыр буоллаххыт дии. Бу Афанасий Николаевич киниэхэ көмө буолбут биир дойдулаахтарыгар, бииргэ үөскээбит үөлээннээхтэригэр, Хатырыгын дьонугар Егор Николаевичка уонна ити улууспут, республикабыт дьаһалтатыгар Намтан төрүттээх да дьоннорго антах эргиэн представительствотыгар махтал улахан. Бу Афанасий Николаевич убайа Баһылай Николаевич уопсайынан кыайыахпыт диэн алдьархай эрэнэрэ бу суругуттан да көстөр. Онно кини өссө дьонноругар суруйар эбит бу «Увидимся после войны». Будем жить вместе. Будьте здоровы. Помогите для быстрейшего разгрома немецких оккупантов. Перевыполняйте на своем фронте в тылу. Дайте нам больше продуктов. Мы ответим врагу по-сталински. Жизнь наша будет радостной, веселой, богатой. Нам помогают все, кто хочет жить свободно. Народы Англии, Америки и другие, которые оккупированы немцами. Сүрдээх маннык патриотическай баҕайытык суруйар эбит уонна кыайарга олох эрэнэн дьонун өссө санаатын түһэрбэккэ эрэ үлэҕэ көҕүлээн суруйар эбит. Ону бу кини үөрэниҥ да үөрэниҥ кытаатыҥ диэн эппитин Афанасий Николаевич арааһын олох накаас курдук ылыммыккын быһыылаах буолбат да. Иннигинэн билигин бу Афанасий Николаевич кэргэнинээн Мария Павловналыын бу оҕолорун барыларын үөрэттэрэн бу кини ыччаттара бары специальностаах үлэһит дьон буоллулар. Бу кини хас даҕаны учуутал бу дьиэ кэргэҥҥэ баар. Онтон улахан кыыһа Зоя Афанасьевна уонна иккис кыыһа Матрена Афанасьевна иккиэн республика үөрэҕириитин туйгуннарын ыллылар. Бу биһи үөрэппит оҕолорбут. Биһиги бу оскуола учууталлара ол онтон сүрдээҕин үөрэбит. Уонна Афанасий Николаевич бу оҕолорун уонна сиэннэрин атахтарыгар туруорар бар дьон гынарбар кэргэним Мария Павловна үтүөтэ-өҥөтө, кини сүбэтэ-амата бу оҕолорбутун иитэрбитигэр, аһатарбытыгар, үөрэхтиирбитигэр кини үтүө өйө-санаата, сыһыана сүрдээх улахан оруоллаах этэ диэн алдьархайын махтанар. Ону кини саха киһитэ сэмэйин быһыытынан манна улаханнык дакылааттаабат, оттон бэйэтин ити ахтыытыгар, киһини кытта кэпсэтэригэр сүрдээх үчүгэйдик кэргэнин сыаналыыр. Ону бу эдэр дьон эдэр буоллахпыт өтө биһи да кырдьан олордохпут дии. Биһиэхэ холобура бу кэргэннии дьон бэйэ-бэйэлэригэр иһирэх истиҥ сыһыаннара олоххо то кыыһырсыгын баар буолбутун иннигэр син биир уопсай маннык сыанабыл биэрэрэ сүрдээх үчүгэй дии саныыбын. Уонна бу холобура оҕолоро үөрэхтээх эрэ буолбакка, өссө үтүө-мааны ыал буоллулар. Инньэ гынан биһиги билигин сиэннэрэ үөрэнэн эрэллэр. Инньэ гынан бүгүн биһиэхэ бу ыалдьыттаабыт Афанасий Николаевичка уонна кини бу убайа өлүөҕүттэн баран билэн, көрөн кэлиэн баҕарбыт баҕа санаата, ыра санаата туолбутунан кинини эҕэрдэлээн тураммыт Афанасий Николаевичка бары үтүөнү, кини дьиэ кэргэттэригэр дьолу-соргуну баҕарабыт уонна бүтэһикпитигэр этэбит бу үтүөнү, үйэлээҕи оҥорбуттар дьон-норуот туһугар олорон охсуһан ааспыттар үйэлэргэ ааттара умнуллубаттар диэн биһи биэриибитин түмүктүүбүт. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларым.